Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante Yamahang vadami dang vajita ama bhante namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. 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 Buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddham saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. Sarana gamanam paripurnam ama bhante panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Macca Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadhita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today on June 26, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. ပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ဒီနေ့2020ဇွန်26ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရေးသားချက်တွေပေါ်မှာမိပြီးဝရိယတတိတမာရီနဲ့ဆက်တဲ့တရားအမျိုးအစားသစ်ကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. သင်တရားအထုတ်ရမှာကျေးဇူးများမယ်လို့ထင်ရတဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှအထူးမသားပွဲ၃ခုကိုမျှဝေလိုပါတယ် Number 1, the person who reaches Vïriya knows the Four Noble Truths with vipassana insight knowledge, because he knows then he is called body. They are causal factors of one who knows, because one is fulfilled with the enlightenment factors. One knows the Four Noble Truths. The strong arising of vipassana insight knowledge is the cause for the fulfillment of the enlightenment factors such as Sati, Sambojjhanga. These are the causal factors for one who knows the Four Noble Truths. Only when these causal factors are complete can the enlightenment factors arise. နံပါတ်1ဝိရိယဗျာဉာဏ်ရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့သစ္စာ၄ပါးတရားကိုဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့သိပါပြီသိနေလို့သူ့ကိုဘောဓိလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီသိတဲ့သူရဲ့အကြောင်းအင်္ဂါတွေပဲတဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေနဲ့ပြည့်စုံလို့သစ္စာ၄ပါးတရားကိုသိတာတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ကောင်းကောင်းဖြစ်လာတာတတိတံဘုဇင်အစရှိတဲ့ဘုဇင်တရားတွေနဲ့ပြည့်စုံတာကအကြောင်းတရားပဲအဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေကသိသောသူဤအကြောင်းအင်္ဂါတွေပဲတဲ့ဒီအကြောင်းအင်္ဂါတွေစုံမှပဲဖြစ်နိုင်တယ် Number 2, if one has mindfulness, then the enlightenment factor of Sati arises. If one observes all the phenomena that arise at the 6 sense doors without missing, then Sati Sambojjhanga arises. When there is observation, the observed object is known, of course. One comes to know
mentor in physical phenomena correctly. Later on, at higher stages, one comes to know distinctly the rising and passing away of phenomena, as well as anicca, dukkha, and anatta. Knowledge rises. This is called Dhamma Sambojjhanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. Number 2 အမှတ်တရထင်လို့ရှိရင်တတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တာပဲဒွါရ6ပါးကပေါ်တိုင်းတွေမလွတ်တမ်းရှုမှတ်နေရင်အမှတ်ရနေရင်တတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တာပဲမှတ်မိရင်မှတ်မိတဲ့အာယုံသိတော့တာပေါ့ရုပ်တရားနံတရားတွေသဘောတရားတွေအမှန်တိုင်းသိသွားတယ်။နောက်အထက်ပိုင်းကျတော့အဖြစ်အပျက်တွေနဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတွေပိုင်းခြားပြီးတော့သိသွားတယ်။ဉာဏ်ဖြစ်လာတယ်။အဲ့ဒါဓမ္မဝိဇ္ဇယတန်ဖို့စဉ်ခေါ်တယ်တဲ့။ Number 3, with each and every noting, Vïriya that makes effort must arise. If Vïriya is not included, then effort cannot arise. Noting and observation cannot take place. Later on, at the stage of Vïriya Jnana, Piti, joy, and Passaddhi, tranquility arise. They are extremely good dhammas. Later on, with every noting, Samādhi Sambojjhanga that establishes the mind on the noted object arises. At the stage of Vïriya Jnana in higher insight knowledges, especially at the insight knowledge of equanimity, Sankharupekha Jnana, the noting occurs by itself without any special effort. Upekha Sambojjhanga that observes with equanimity in knowledge arises. Number 3 မှတ်တိုင်းအားထုတ်တဲ့ဝိရိယဆိုတာဖြစ်ရတာပဲဝိရိယမပါရင်အားထုတ်မှုမဖြစ်ဘူးရှုမှတ်မှုမဖြစ်နိုင်ဘူးနောက်ဥရိယပြဉာဏ်တွေမှာပီတိတို့ပတ္တိတို့ဆိုတာဖြစ်တယ်အင်မတန်ကောင်းတဲ့တရားတွေပါပဲနောက်မှတ်တိုင်းမှတ်ရတဲ့အာယုံပေါ်မှာစိတ်တည်ကြည်နေတာတမာရိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်တယ်။ဥရိယပြဉာဏ်နဲ့အထက်ပိုင်းဉာဏ်တွေမှာအထူးအားဖြင့်သင်္ခါရုပ္ပခာဉာဏ်တွေမှာကြောင်းကြမဆိုင်ရပဲနဲ့အမှတ်ကလေးဖြစ်နေတယ်။လစ်လျူရှုသိယုံလေးဥပ္ပခာတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်နေတယ်။ When do these factors of enlightenment begin to arise? They start to arise from the inside knowledge of arising and passing away, Vïriya Jnana. The enlightenment factors do not arise easily because of practicing meditation, because of practicing progressively. The inside knowledges of Nama Rupa Pariccheda Jnana, which knows mind and matter as separate, and Paccaya Jnana arise. Afterwards, the inside knowledge of Samsana Jnana, which investigates impermanence, suffering, and non-self, arises. After this, the inside knowledge of Vïriya Jnana ceases arising and passing away.
The enlightenment factors only arise during this inside knowledge. အဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေဘယ်ကစပြီးဖြစ်တယ်လဲအဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေဘယ်ကစပြီးဖြစ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဥရိယဗျဉာဏ်ကစပြီးဖြစ်တယ်ဘုဇင်တရားဆိုတာလွယ်လွယ်လေးဖြစ်လာတာမဟုတ်ဘူးတရားအားထုတ်လို့အစဉ်အတိုင်းအားထုတ်လို့နာယုတ်ပိုင်းခြားသိတဲ့နာမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်နဲ့ပစ္စယပရိက္ခဟဉာဏ်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကနောက်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသုံးသတ်တဲ့သမန္တနာဉာဏ်ဆိုတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကလွန်လာတော့ဥရိယဗျာအဖြစ်ပြက်တွေမြင်တယ်အဲ့ဒီဉာဏ်ကြမှာဘုဇင်တရားတွေကဖြစ်တာ When do these factors of enlightenment start to arise from the inside knowledge of arising and passing away Vïriya jnana? The person who reaches Vïriya jnana knows the Four Noble Truths with vipassana inside knowledge, because he knows then he is called body. They are causal factors of one who knows, because one is fulfilled with the enlightenment factors. One knows the Four Noble Truths. The strong arising of vipassana inside knowledge is the cause for the fulfillment of the enlightenment factors such as Sati Sambojjhanga. These are the causal factors for one who knows the Four Noble Truths. Only when these causal factors are complete can the enlightenment factors arise. အဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေကဘာကြောင့်ဥရိယဗျာဉာဏ်ကစပြီးဖြစ်ပါသလဲဥရိယဗျာဉာဏ်ရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့သစ္စာလေးပါးတရားကိုဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့သိပါပြီသိနေလို့သူ့ကိုဘောဓိလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီသိတဲ့သူရဲ့အကြောင်းအင်္ဂါတွေပဲတဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေနဲ့ပြည့်စုံလို့သစ္စာလေးပါးတရားကိုသိတာတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ကောင်းကောင်းဖြစ်လာတာတတိတံဘုဇင်အစရှိတဲ့ဘုဇင်တရားတွေနဲ့ပြည့်စုံတာကအကြောင်းတရားပဲအဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေကသိသောသူဤအကြောင်းအင်္ဂါတွေပဲတဲ့ဒီအကြောင်းအင်္ဂါတွေစုံမှပဲဖြစ်နိုင်တယ် A person can see only when he has eyes. If he does not have eyes, then he cannot see. A person can hear sounds only when he has ears. If he does not have ears, then he cannot hear. It is just like this. In order to know the Four Noble Truths, there are the causal factors of Sati Sambojjhanga, etc. Only when one reaches Vïriya jnana and is fulfilled with Sati, etc., can one know the Four Noble Truths. Therefore, the enlightenment factors are a component part of one who knows. လူဟာမျက်စိရှိမှမြင်နိုင်တယ်မျက်စိမရှိရင်မမြင်နိုင်ဘူးနားရှိမှအသံကိုကြားနိုင်တယ်နားမရှိရင်မကြားနိုင်ဘူးအဲ့ဒီလိုပါပဲသစ္စာလေးပါးတရားကိုသိတာဟာတတိတံဘုဇင်အစရှိသောအစိတ်အပိုင်းအကြောင်းအင်္ဂါလေးတွေရှိတယ်
Vïriya nyanရောက်ပြီးတော့တတိအစရှိတဲ့တရားတွေပြည့်စုံနေမှဒီသစ္စာ၄ပါးတရားကိုသိနိုင်တယ်။ဒါကြောင့်ဘုဇင်တရားတွေကသိသောသူဤအစိတ်အပိုင်းအင်္ဂါပါပဲ What is the meaning of Bojjhanga? Bodhisa Engo Bojjhango. Engo, the causal factor, Bodhisa, of one who knows the Four Noble Truths. Bojjhango, the causal factor of one who knows the Four Noble Truths. ဘုဇင်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲဘောဓိတအင်္ဂောဘုဇင်ကိုဘောဓိတသိသောသူဤသစ္စာ၄ပါးကိုသိသောသူဤအင်္ဂောအကြောင်းအင်္ဂါသည်ဘုဇင်ကိုသစ္စာ၄ပါးကိုသိသူဤအကြောင်းအင်္ဂါသည် Bojjhanga means the causal factor of one who knows the Four Noble Truths. It is a causal factor of one who knows the Four Noble Truths. If one is fulfilled with this causal factor, then one can know the Four Noble Truths. If one is not fulfilled with this causal factor, then one does not know the Four Noble Truths. A person who knows the Four Noble Truths has this causal factor because he is fulfilled with the enlightenment factors of Sati, Bojjhanga, etc. It is said thus. ဘုဇင်ဆိုတာသစ္စာ၄ပါးသိသူဤအကြောင်းအင်္ဂါပဲသစ္စာ၄ပါးသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဤအကြောင်းအင်္ဂါဒီအကြောင်းအင်္ဂါနဲ့ပြည့်စုံရင်သစ္စာ၄ပါးကိုသိတယ်ဒီအကြောင်းအင်္ဂါနဲ့မပြည့်စုံရင်သစ္စာ၄ပါးကိုမသိဘူးသစ္စာ၄ပါးသိနေတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအကြောင်းအင်္ဂါရှိတယ်သူမှာတတိတံဘုဇင်အစရှိတဲ့ဘုဇင်တရားတွေပြည့်စုံလို့တဲ့ဒါကိုဆိုလိုတယ် What is another meaning of Bojjhanga? The component part of one who knows the Four Noble Truths is also called Bojjhanga. According to another method of definition, Bojjhanga is the component part of one who knows the Four Noble Truths. Starting from Udiyabhya Jnana, with each and every note, one knows the Four Noble Truths with Vipassana insight knowledge. One knows the Four Noble Truths only when one is fulfilled with the causal factors. One knows then only when one is fulfilled with these component parts. နောက်တနည်းအားဖြင့်ဘုဇင်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲသစ္စာ၄ပါးသိမှုဤအစိတ်အပိုင်းကိုလည်းဘုဇင်ဟုခေါ်သည်တနည်းအားဖြင့်သစ္စာ၄ပါးသိမှုဤအစိတ်အပိုင်းဥရိယဗျဉာဏ်ကစပြီးတော့ရှုမှတ်တိုင်းဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့သစ္စာ၄ပါးကိုသိနေတယ်အဲ့ဒီသစ္စာ၄ပါးသိတာဟာဒီအကြောင်းအင်္ဂါတွေနဲ့ပြည့်စုံမှသိတယ်
ဒီအစိတ်အပိုင်းတွေနဲ့ပြည့်စုံမှသိတယ် Therefore, they are called Bojinga. There are 7 causes of a person who knows the Four Noble Truths. There are these 7. Sati, Sambojanga, the enlightenment factor of mindfulness. Dhamma-vijaya Sambojanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. Vïriya Sambojanga, the enlightenment factor of effort. Piti Sambojanga, the enlightenment factor of joy. Passaddhi Sambojanga, the enlightenment factor of tranquility. Samādhi Sambojanga, the enlightenment factor of concentration. And Ubbekha Sambojanga, the enlightenment factor of equanimity. ဒါကြောင့်မို့ဒါတွေကိုဘုဇင်ဟုခေါ်တယ်တဲ့သစ္စာ 4 ပါးသိသူဤအကြောင်းတရားတွေ9 ပါးရှိတယ်တတိတံဘုဇင်ဓမ္မဝိဇယတံဘုဇင်ဝိရိယတံဘုဇင်ပီတိတံဘုဇင်ပတ္တိတံဘုဇင်သမာဓိတံဘုဇင် Upekha Tambozin, 9 ပါးရှိတယ် Yet another method of definition is these causal factors can also know by themselves. The group of these 7 factors can also know. The group of factors is explained as knowledge. The knowledge of the Four Noble Truths is called body. Body means the group of dhammas that know the Four Noble Truths. Among these dhammas, the separate parts, one by one, are called Bojinga. နောက်တနည်းကအဲ့ဒီအကြောင်းအင်္ဂါတွေကသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းသိတတ်တယ်တဲ့ဘုဇင်9 ပါးတရားအပေါင်းကလည်းသိတတ်တယ်တဲ့တရားအပေါင်းဆိုတော့သိမှုလို့ပြန်ထားပါတယ်သစ္စာ 4 ပါးသိမှုကိုဘောဓိဟုခေါ်သည်ဘောဓိကသစ္စာ 4 ပါးသိတဲ့တရားအပေါင်းအဲ့ဒီတရားအပေါင်းတွေကအစိတ်အပိုင်းတစ်ခုတစ်ခုစီကိုဘုဇင်ဟူ၍ခေါ်တယ်တဲ့ How do the Bojinga arise? For one who has Sati, mindfulness, knowledge, Dhamma-vijaya appears, as well as Vïriya, Piti, Passaddhi, Samādhi, then arise and Ubbekha. ဘုဇင်တရားဆိုတာဘလို့ဖြစ်ပါသလဲတတိအမှတ်ထင်လက်သူမှာဓမ္မဝိဇယဉာဏ်ကပေါ်လာဝိရိယပီတိပတ္တိတဖြာသမာဓိဖြစ်၏ဥပေက္ခာ If one has mindfulness, then the enlightenment factor of Sati rises. If one observes all the phenomena that arise at the 6 sense doors without missing, then Sati Sambojanga rises. When there is observation, the observed object is known, of course. One comes to know mental in physical phenomena correctly. Later on, at higher stages, one comes to know distinctly the arising and passing away of phenomena, as well as anicca, dukkha, and anatta. Knowledge arises. This is called Dhamma-vijaya Sambojanga.
the enlightenment pattern of investigation of Dhamma. အမှတ်တရထင်လို့ရှိရင်တတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တာပဲဒွါရ6ပါးကပေါ်တိုင်းတွေမလွတ်တမ်းရှုမှတ်နေရင်အမှတ်ရနေရင်တတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တာပဲမမိရင်မမိတဲ့အာယုံပြီးတော့တာပေါ့ရုပ်တရားနံတရားတွေသဘောတရားတွေအမှန်တိုင်းသိသွားတယ်နောက်အထက်ပိုင်းကြတော့အဖြစ်အပျက်တွေနဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတွေပိုင်းခြားပြီးတော့သိသွားတယ်ဉာဏ်ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါဟာဓမ္မဝိဇယတန်ဖို့စဉ်ခေါ်တယ်တဲ့ With each and every noting, Vïriya that makes effort must arise. If Vïriya is not included, then effort cannot arise. Noting and observation cannot take place. Later on, at the stage of Vïriya piti, joy and Sati, tranquility arise. They are extremely good dhammas. Later on, with every noting Samādhi Sambojjhanga that establishes the mind on the noted object arises. At the stage of Vïriya, Jnana and higher insight knowledges, especially at the insight knowledge of equanimity, Sankharupeka Jnana, the noting occurs by itself without any special effort. Ubekha Sambojjhanga that observes with equanimity and knowledge arises. မတိုင်းအားထုတ်တဲ့ဝိရိယဆိုတာဖြစ်ရတာပဲဝိရိယမပါရင်အားထုတ်မှုမဖြစ်ဘူးရှုမှတ်မှုမဖြစ်နိုင်ဘူးနောက်ဥရိယပြဉာဏ်တွေမှာပီတိတို့ပတ္တတိတို့ဆိုတာဖြစ်တယ်အင်မတန်ကောင်းတဲ့တရားတွေပါပဲနောက်မှတ်တိုင်းမရတဲ့အာယုံပေါ်မှာစိတ်တည်ကြည်နေတာတမာရိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တယ်ဥရိယပြဉာဏ်နဲ့အထက်ပိုင်းဉာဏ်တွေမှာအထူးအားဖြင့်သင်္ခါရုပ္ပခာဉာဏ်တွေမှာကြောင်းကြမဆိုင်ရပဲနဲ့အမှတ်ကလေးဖြစ်နေတယ်လစ်လျူရှုသိယုံလေးဥပ္ပခာတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်နေတယ် What is the characteristic of Patavi Dhatu, the earth element? The characteristic of Patavi Dhatu, the earth element, is hardness and roughness. The earth element has the nature of hardness and roughness. Look inside the body, all the hard and rough things that are experienced are only earth element. Examine head hair, it is experienced as hard and rough. It is only the earth element. Examine the hairs on the body, they are experienced as hard and rough. Examine the toenails and fingernails, they are only the earth element. In this way, all things that are experienced as hard and rough are only the earth element. They are obvious as a solid mass. ပထဝီဓာတ်ဤလက္ခဏာကဘာပါလဲပထဝီဓာတ်ဤလက္ခဏာတဲ့ခက်မှကြမ်းတမ်းခြင်းဟာပထဝီဓာတ်ရဲ့လက္ခဏာပဲပထဝီဆိုတာခက်မှကြမ်းတမ်းတဲ့သဘောပဲ
ကိုရဲစမ်းကြည့်မာမာကြမ်းကြမ်းတွေ့တာတွေဟူသမျှပထဝီဓာတ်ကြီးပဲသပင်စမ်းကြည့်မာမာကြမ်းကြမ်းတွေ့ရတယ်ပထဝီဓာတ်ပဲကိုမာပေါက်ရောက်နေတဲ့အမွေးအမြင်တွေစမ်းကြည့်မာမာကြမ်းကြမ်းတွေ့ရတယ်ခြေသေးလက်သေးစမ်းကြည့်ပထဝီဓာတ်ပဲအဲ့ဒီလိုမာမာကြမ်းကြမ်းတွေ့ရတာဟူသမျှတွေအကုန်လုံးပထဝီဓာတ်ပဲအဆိုင်အခဲအဖက်အနေအားဖြင့်ထင်ရှားတယ် What are the characteristics of Abodhatu, the water element, Tejodhatu, the fire element, Vayodhatu, the wind element? As for the water element, Abodhatu, it has the nature of liquidity and wetness. It is obvious as liquidity and wetness. As for the fire element, Tejodhatu, it is heat. If we consider heat, we have to call it cold and warm, etc. The nature of heat, warm, cold is the fire element. As for the air element, Vayodhatu, it supports. It is stiff. If one experiences stiffness, it is only the air element. This is just the natural quality. အာဘောဓာတ်တေဇောဓာတ်ဝါယောဓာတ်တွေဤလက္ခဏာကဘာပါလဲအာဘောဓာတ်ကတော့အရေးသဘောအဆိုးသဘောအရေးအနေအားဖြင့်အဆိုးအနေအားဖြင့်ထင်ရှားတယ်တေဇောကတော့ပူတယ်ပူတာနဲ့ထောက်ဆလို့ရှိရင်အေးတယ်နွေးတယ်လို့စသည်ဖြင့်ခေါ်ရတယ်ပူနွေးအေးသောသဘောကတေဇောဓာတ်ပဲဝါယောဓာတ်ကတော့ထောက်ကန်တယ်တောင်းနေတင်းနေတဲ့တောင်းနာတင်းနာတွေ့လို့ရှိရင်ဝါယောဓာတ်ပဲအဲ့ဒါသဘောလက္ခဏာဆိုတာအထည်ကိုပဲ There are two kinds of characteristic, Lakhana, natural characteristic, and universal Savanya characteristic. Among the separate phenomena, the natural phenomena that are obvious as individual qualities are called natural characteristic. They are the dhammas that are recognized as natural phenomena in being separate. Hardness and roughness are one kind. Liquidity is one kind. Heat and cold are one kind. Stiffness and support are one kind. In this way, they are distinguished separately according to their nature. These are called natural characteristic Lakhana. လက္ခဏာဆိုတာနှမျိုးရှိတယ်သဘောလက္ခဏာနဲ့တာမညလက္ခဏာတရားအသီးသီးမှာအထည်ကိုဖြစ်နေထင်ရှားတဲ့သဘောတရားတွေကိုသဘောလက္ခဏာလို့ခေါ်တယ်သဘောတရားအသီးခြားအနေအားဖြင့်အသည့်အမှတ်ပြုတ်တဲ့တရားလေးတွေခက်မှာကျန်တန်းတာကတစ်မျိုးပဲအရေးကတစ်မျိုးပဲပူရာအေးတာကတစ်မျိုးပဲတောင်းတင်းတာထောက်ကန်တာကတစ်မျိုးပဲ
အဲ့ဒီလိုအသီးသီးသူ့သဘောလေးတွေနဲ့သူမှတ်သားရတာဒါလေးတွေကိုသဘောလက္ခဏာလို့ခေါ်တယ် What is the characteristic of mentality? Mentality also has its nature. Mind is that which knows an object. That is its characteristic. Its nature is to be able to know an object. Knowing an object is its nature. The contact between the object and the mind is contact phasa. Remembering the object is perception sanya. The nature of experiencing the object as good or bad is feeling Vïriya. Wanting and liking are greed, lobha. These are natural phenomena, the individual qualities. They are only characteristics, lakkhana. စိတ်စတဲ့နံတရားတို့ဤလက္ခဏာကဘာပါလဲနာမှာလဲသဘောတရားရှိတယ်စိတ်ဆိုတာအာယုံကိုသိတဲ့ဥစ္စာကသူ့လက္ခဏာပဲအာယုံကိုသိတတ်တဲ့သဘောပဲအာယုံကိုသိတာသူ့သဘောပဲအာယုံနဲ့စိတ်နဲ့တွေ့သွားတာဖတ်တာအာယုံကိုမှတ်သားတဲ့သဘောကသိညာအာယုံအကောင့်အဆိုးခံစားတဲ့သဘောကဝေဒနာလိုချင်နှစ်သက်တာကလောဘအဲ့ဒါသဘောတရားလေးတွေအထေကိုလေးတွေလက္ခဏာကြီးပဲ What is the characteristic of Sati mindfulness? Upadana lakkhana Sati. Sati mindfulness, Upadana lakkhana has the characteristic of staying on the object after sticking onto it, or it has the nature of remembering. This means Sati must remember the object as it has the nature of sticking onto and staying on the object. When practicing vipassana, the object and the noting mind stick together concurrently with every observation. It is as though the noting mind stays on the object. Sati has the nature of being aware, the nature of not forgetting. This is called Upadana lakkhana. တတိလက္ခဏာကဘာပါလဲဥပဋ္ဌာဏလက္ခဏာတတိသည်ဥပဋ္ဌာဏလက္ခဏာအာယုန်၌ကဲ့၍တည်ခြင်းလျင်မှတ်ကြောင်းလက္ခဏာရှိ၏ဝါမှတ်ရသောသဘောပေသည်အာယုန်၌ကဲ့၍တည်တဲ့သဘောပဲလို့မှတ်ရတယ်တဲ့ဝိပဿနာရှုတဲ့အခါကာလရှုတိုင်းဟာအာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ကပ်ပြီးတော့ကြာနေတဲ့သဘောအာယုန်၌စိတ်နဲ့တည်နေသလိုပဲအာယုန်အမှတ်ရတဲ့သဘောမမေ့တဲ့သဘောလေးအဲ့ဒါဥပဋ္ဌာဏလက္ခဏာခေါ်တယ် Another method of definition is Abhilabhana lakkhana. Abhilabhana lakkhana means not to let the mind
float or drift, just like a ball in the water. If the ball has air inside, it will not sink into the water. It will float around on the surface. If one throws a stone or iron rod with substance that has no air inside into the water, it will sink immediately. တနည်းအပိလာပနလက္ခဏာအပိလာပနလက္ခဏာမပေါ်မမျောစေဘူးရေထဲမှာဘောလုံးလိုအတွင်းကလေတွေရှိနေတဲ့အရာဝတ္ထုကိုရေထဲမြုပ်မရဘူးအပြင်ဘက်ထွက်သွားတယ်အတွင်းကလေမရှိတဲ့အနှစ်အသားရှိတဲ့ကြောက်ခဲတို့တန်တုံးတို့ရေထဲချလိုက်လို့ရှိရင်တခါဒီမြုပ်သွားတာပဲ This way, the nature of Sati is to not let the mind float or drift, not to let the mind go outside, not to let the mind wander outside of one's body, to let the mind sink into the object, because this is scriptural language. These are difficult to remember. အဲ့ဒီလိုပါပဲအာယုံမှာမပေါ်မမျောစေခြင်းအာယုံဤအပြင်ဘက်မထွက်စေခြင်းအာယုံကမိမိရဲ့အပြင်ဘက်ကိုမထွက်စေခြင်းနစ်မြုပ်စေခြင်းသဘောဟာတတိပဲတဲ့အဲ့ဒါကစာသုံးပေသုံးမှုဒါတွေကမှတ်ရခက်တယ် What is the characteristic of Sati Sambojanga in Burmese? However, we say it does not miss anything in what catches the object. This is obvious. It means not to let the mind miss observing phenomena every time they rise and appear. When an object arises, one notices it immediately. When another object appears, one notices it again. If a visible object appears, one notices it. If a sound rises, one notices it. It has the nature of being aware after turning to the object. This is Sati mindfulness. We can say that it stays on the object after sticking onto it. It does not let the mind wander outside. တတိတန်ဖို့စဉ်ဤလက္ခဏာကဘာပါလဲဗမာလူကတော့မလွတ်စတန်းစောက်ဖမ်းနေသည်တဲ့ဒါကတော့ပေါ်တယ်ပေါ်တိုင်းသောဖြစ်တိုင်းသောတရားလေးတွေမလွတ်စေရဘူးတခါတည်းကိုကတခုပေါ်လိုက်ဒီကမှတ်လိုက်ကိုကတခုပေါ်လိုက်ဒီကမှတ်လိုက်မြင်ရာကပေါ်ရင်မှတ်ကြားရာကပေါ်ရင်မှတ်အာယုံစီကိုလက်ပြီးအမှတ်ရနေတဲ့သဘောတရားလေးအဲ့ဒါကတတိပဲတဲ့အာယုံနဲ့ကပ်ပြီးတည်တယ်လို့ပဲခေါ်နိုင်တယ်အာယုံကိုအပြင်ဘက်မထွက်စေရဘူး Sati also has the nature of causing the mind
to sink into the object as though it is pulling the mind inside. Like the yogis here, when an object arises over there, they note it. When another object arises over here, they note it also. One does not let the mind miss the object. Sati has the nature of waiting and catching the object. Therefore, it is said, it does not miss anything and waits and catches the object. This is the characteristic of Sati Sambuchinga. It does not miss anything and waits and catches the object. အတွင်းဆွဲသွင်းလိုက်သလိုအာယုံကိုမြုပ်စေခြင်းသဘောလေးရှိတယ်ဒီကယောဂီတွေလိုဟိုကပေါ်လာလဲမှတ်ဒီကပေါ်လာလဲမှတ်လွတ်ကိုမလွတ်စေရဘူးစောင့်ပြီးတော့ဖမ်းနေတဲ့သဘောပေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလွတ်စတမ်းစောင့်ဖမ်းနေသည်တဲ့ဒါတတိတန်ဖို့စဉ်ဤလက္ခဏာပဲမလွတ်စတမ်းစောင့်ဖမ်းနေသည် What is the function of Sati mindfulness? Asamosa rasa. Its function is not to forget. This means that Sati does not forget. Sati does not forget to note whatever phenomena that are arising and passing away. It must not forget phenomena every time they arise and pass away. To remember everything is its function, its job, in its work. Rasa means function or job. The function of mindfulness is not to forget phenomena that are arising and passing away. It does not forget whatever phenomena that are arising and passing away. တတိတန်ဖို့စဉ်ဤကိစ္စကဘာပါလဲအတမောတနာရတ္တာမမေ့စေခြင်းဟာသူ့ရဲ့ကိစ္စပဲမမေ့ဘူးတဲ့ဖြစ်ပြတ်တဲ့၍မမေ့စေပြီဖြစ်တိုင်းပြက်တိုင်းတရားလေးတွေဟာမမေ့ရဘူးအကုန်လုံးမမိပြီးတော့သွားတာသူ့ရဲ့ရတ္တသူ့ကိစ္စသူ့အလုပ်ပဲတဲ့ရတ္တဆိုတာကိစ္စအလုပ်တတိကဖြစ်ပြက်တာတွေမမေ့စေတဲ့သဘောပဲဖြစ်ပြက်တဲ့၍မမေ့စေပြီ What is the manifestation of Sati mindfulness? Then it directs the mind towards the object and protects the mind. This means Sati directs the mind towards the object. It turns towards the object. People who protect one from enemies and danger must turn to see and keep watch to see if there are enemies and danger. A person who is looking for food must also turn towards the food and pick it up and take it. If one scatters rice grains for birds who are feeding, they turn towards the rice and immediately pecked it, the grains with their beaks and pick them up. In the same way, Sati has the nature of directing the mind toward
the object. တတိတန်ဖို့စဉ်ဤပိစုပဋ္ဌာန်ကဘာပါလဲအာယုံရှေ့ရှုစောင့်မှုထင်သည်တဲ့အာယုံစီကိုရှေ့ရှုနေတယ်တဲ့အာယုံဘက်ကိုလှည့်နေတာဘေးရန်အန္တရာယ်ကိုကာကွယ်ရမယ့်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘေးရန်အန္တရာယ်ရှိရာကိုလှည့်ကြည့်နေရတယ်စောင့်ကြည့်နေရတယ်စားစရာအစာရှာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းစားစရာစီလှည့်ပြီးတော့အစာလေးတွေကောက်ပြီးတော့ယူနေရတယ်အစာကောက်နေတဲ့ငှက်ကလေးတွေများစံလုံးလေးတွေပြစ်ပြစ်ချလိုက်လို့ရှိရင်စံလုံးလေးတွေစီလှည့်ပြီးတခါဒီနှုတ်သီးလေးနဲ့ထိုးပြီးတော့ကောက်နေတာအဲ့ဒီလိုပဲတတိဆိုတာဟာအာယုံစီရှေ့ရှုပြုနေတဲ့သဘောပဲတဲ့ If a visible object appears, it turns towards the visible object and catches it. If a sound rises, it turns towards the sound and catches it. It turns towards and directs the mind towards odors, tastes, tactile sensations, bending, stretching, movements, various kinds of contacts in the body, imagining, thinking, and planning that arise, and is aware of them. It has the nature of turning and facing the object, directing the mind towards the object, picking up and catching objects. မြင်နာပေါ်လာရင်မြင်နာတွေကိုသူကလှည့်ပြီးဖမ်းတာပဲကြားတာပေါ်ရင်ကြားတာကိုလှည့်ပြီးဖမ်းတာပဲနားရစားရတွေ့ထိရကိုယ်ရစန့်ရလှုပ်ရှားရကိုယ်တည်းကအတွေ့အထိအမျိုးမျိုးတွေစိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်မှုတွေပေါ်ရစီကိုလှည့်ပြီးရှေ့ရှုပြီးအမှတ်ရပြီးတော့နေတာအာယုံစီကိုမျက်နာလှည့်ပြီးရှေ့ရှုပြီးတော့အာယုံလေးတွေကောက်ဖမ်းနေတဲ့သဘောတရားဖို့ဝိဆယဘိမုခိဘာဝပချုပဌာနာ it directs the mind towards the object. It is obvious to the yogi as turning and facing the object. This is called Pachupatthana manifestation. ဒါကြောင့်ဝိတယဘိမုခိဘာဝပစ္စုပဋ္ဌာနာအာယုံစီကိုရှေ့ရှုပြုနေတယ်အာယုံစီကိုမျက်နာလှည့်နေတဲ့အနေအားဖြင့်ယောဂီမှာထင်ရှားတယ်တဲ့ဒါပစ္စုပဋ္ဌာန်ခေါ်တယ် Next, there is Arakapachupatthana. This is obvious as guarding and protection. If Sati is guarding the mind, wholesome dhammas cannot arise. Wholesome dhammas can arise. Now, Areka Pisupathana အဆောက်ရှောက်အားအနေအားဖြင့်ထင်ရှားတယ်တတိကစောက်ရှောက်နေရင်အကုသိုလ်တရားတွေမဖြစ်ဘူးကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်တယ် Why does unwholesomeness arise? If Sati does not guard and protect one, and if one does not have mindfulness, because one may say things that are not suitable,
unwholesomeness arises because one may think things that are not suitable. Unwholesomeness arises because one does not note and observe what is suitable to note and observe, because one forgets. Unwholesomeness arises. This is called avijja, ignorance. ဘာကြောင့်အာကုသိုလ်ဖြစ်ပါသလဲတတိတာမဆောက်ဆောက်လို့ရှိရင်တော့တတိမေ့သွားတာနဲ့မပြောသင့်တာပြောမိလို့အာကုသိုလ်ဖြစ်မကြံသင့်တာကြံမိလို့အာကုသိုလ်ဖြစ်ရှုမှတ်သင့်တာတွေမရှုမှတ်မိဘူးမေ့သွားလို့အာကုသိုလ်တွေဖြစ်တယ်အဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်တယ် It does not miss anything and waits and catches the object characteristic lakshana. It does not forget whatever phenomena that are arising in passing away, function, rasa. It directs the mind towards the object and protects the mind manifestation Pachupatthana. Novelty is called Bojjhanga. မလို့စဒံစောင့်ဖန်နေသည်ဖြစ်ပြတဲ့၍မမေ့စေပြီးအာယုံရှေ့ရှုစောင့်မှုထင်သည်ညက်တတိမှတ်တိဘုဇင်မီ How should one practice so that Sati Sambojjhanga arises? The Buddha taught. Ida bhikkhave bhikkhu Sati Sambojjhangam bhaveti viveka nesidam viraga nesidam nirodha nesidam. Bhikkhave monks. Ida in this teaching, bhikkhu a monk, bhaveti causes to arise, develops. Sati Sambojjhanga, the enlightenment factor of mindfulness, Viveka nesidam, which is based on seclusion from mental defilements, Viraga nesidam, which is based on detachment from mental defilements, Nirodha nesidam, which is based on the cessation of mental defilements. တတိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုပွားရပါမလဲမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့ဒေသနာကတော့ဣဒဘိက္ခဝေဘိက္ခုတတိတန်ဖိုးစဉ်ကံဘာဝေတိဝိဝေကနေတိတံဝိရာကနေတိတံနိရောဓနေတိတံဘိက္ခဝေယဟန်တို့ဣဒဤသာသနာတော်၌ဘိက္ခုယဟန်သည်ဝိဝေကနေတိတံကိလေသာကင်းစိတ်ခြင်းကိုမှီသောဝိရာဂနေတိတံကိလေသာပြက်ပြဲခြင်းကိုမှီသောနိရောဓနေတိတံကိလေသာချုပ်ခြင်းကိုမှီသောတတိတံဘောဇင်ကံတတိတံဘောဇင်ကိုဘာဝေတိပွားစေဤဖြစ်စေ၏ One should develop mindfulness that is aware every time phenomena arise at the six sense doors. One should develop Sati Sambojjhanga. What kind of Sati? It is Sati based on Viveka. There are 5 kinds of Viveka. Temporary seclusion, the Danga Viveka. Seclusion through suppression, Vaikambana Viveka. Seclusion through uprooting, Samucheda Viveka. Seclusion by escape, Nissarana Viveka. And seclusion by tranquilization,
Patipasati Viveka. ဒွါရ6ပါးကပေါ်တိုင်းအမှတ်ရတဲ့သတိလေးကိုဖြစ်စေတယ်။ပွားစေတယ်။သတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်စေတယ်။ဘလို့သတိတုံးဆိုဝိဝေကကိုမိတယ်။ဝိဝေကဆိုတာကတရင်ကဝိဝေကရှိတယ်။ဝိခံပနဝိဝေကရှိတယ်။သမုတ်စေဒဝိဝေကရှိတယ်။နိတ္တရဏဝိဝေကရှိတယ်ပရိပတ္တိဝိဝေကရှိတယ်ဝိဝေက5မျိုးရှိတယ် Due to the time constraint, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Master Sayadaw, which were given in the beginning. ချိန်ကန့်သက်ကြောင့်ဒီနေရာမှာတရားဟောတာကိုရပ်ပါတော့မယ်ဒီတရားဟောတာကိုအဆုံးမသတ်ခင်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားပွဲစကား3ရက်ကိုထပ်ဆိုကြပါစို့အဲ့ဒီစကား3ရက်ကိုတရားရဲ့အစပိုင်းမှာတုန်းကဟောခဲ့ပါတယ် Number 1, the person who reaches Vïriya knows the Four Noble Truths with Vipassana inside knowledge. Because he knows then he is called body. They are causal factors of one who knows. Because one is fulfilled with the enlightenment factors. One knows the Four Noble Truths. The strong arising of Vipassana inside knowledge is the cause for the fulfillment of the enlightenment factors such as Sati, Samādhi. These are the causal factors for one who knows the Four Noble Truths. Only when these causal factors are complete can the enlightenment factors arise. နံပါတ်1ဘုရားဗျာဉာဏ်ရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့သစ္စာ၄ပါးတရားကိုဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့သိပါပြီသိနေလို့သူ့ကိုဘောဓိလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီသိတဲ့သူရဲ့အကြောင်းအင်္ဂါတွေပဲတဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေနဲ့ပြည့်စုံလို့သစ္စာ၄ပါးတရားကိုသိတာတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ကောင်းကောင်းဖြစ်လာတာတတိတံဘုဇင်အစရှိတဲ့ဘုဇင်တရားတွေနဲ့ပြည့်စုံတာကအကြောင်းတရားပဲအဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေကတည်သောသူဤအကြောင်းအင်္ဂါတွေပဲတဲ့ဒီအကြောင်းအင်္ဂါတွေစုံမပဲဖြစ်နိုင်တယ် Number 2, if one has mindfulness, then the enlightenment factor of Sati arises. If one observes all the phenomena that arise at the 6 sense doors without missing, then Sati Samādhi arises. When there is observation, the observed object is known, of course. One comes to know mental and physical phenomena correctly. Later on, at higher stages, one comes to know distinctly the rising and passing away of phenomena, as well as anicca, dukkha, and anatta. Knowledge arises. This is called Dhamma Vijaya Sambojjhanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. နံပါတ်2
အမတ်တရိထင်လို့ရှိရင်တရိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တာပဲဒွါရ6ပါးကပေါ်တိုင်းတွေမလွတ်တမ်းရှုမှတ်နေရင်အမတ်ရနေရင်တရိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တာပဲမမိရင်မမိတဲ့အာယုံသိတော့တာပေါ့ရုပ်တရားနံတရားတွေသဘောတရားတွေအမှန်တိုင်းသိသွားတယ်နောက်အထက်ပိုင်းကြတော့အဖြစ်အပျက်တွေနဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတွေပိုင်းခြားပြီးတော့သိသွားတယ်ဉာဏ်ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါဓမ္မဝိဇယတန်ဖို့စဉ်ခေါ်တယ်တဲ့ Number 3, with each and every noting, Vïriya that makes effort must arise. If Vïriya is not included, then effort cannot arise. Noting and observation cannot take place. Later on, at the stage of Vïriya Jnana, Piti, joy, empathy, tranquility arise. They are extremely good dhammas. Later on, with every noting, Samādhi, Sambojjhanga, that establishes the mind on the noted object arises. At the stage of Vïriya Jnana in higher insight knowledges, especially at the insight knowledge of equanimity, Sankharupekha Jnana, the noting occurs by itself without any special effort. Upekha Sambojjhanga that observes with equanimity in knowledge arises. Number 3 မှတ်တိုင်းအားထုတ်တဲ့ဝိရိယဆိုတာဖြစ်ရတာပဲဝိရိယမပါရင်အားထုတ်မှုမဖြစ်ဘူးရှုမှတ်မှုမဖြစ်နိုင်ဘူးနောက်ဝိရိယပြဉာဏ်တွေမှာပီတိတို့ပတ္တိတို့ဆိုတာဖြစ်တယ်အင်မတန်ကောင်းတဲ့တရားတွေပါပဲနောက်မှတ်တိုင်းမှတ်ရတဲ့အာယုံပေါ်မှာစိတ်တည်ကြည်နေတာတမာရိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်တယ်ဥရိယပြဉာဏ်နဲ့အထက်ပိုင်းဉာဏ်တွေမှာအထူးအားဖြင့်သင်္ခါရုပ္ပခာဉာဏ်တွေမှာကြောင်းကြမဆိုင်ရပဲနဲ့အမှတ်ကလေးဖြစ်နေတယ်လစ်လျူရှုသိယုံလေးဥပ္ပခာတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်နေတယ် May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. တရားနာပိဋကအားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအန္တရာယ်ခတ်သိမ်းယောဂါခတ်သိမ်းတို့မှာလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ကိုလျင်မြန်စွာမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေသာဓုသာဓုသာဓု Our merit to all beings together. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dema sabe sata sukhita bhavantu sadhu
Satu, Satu. Next month Dhamma talk will be held on the 31st of July 2022. နောက်လာတရားပွဲကတော့ဇူလိုင်31ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်